Parke solar aki ta uno hopi hopi grandi. Mi no tin e cifranan total di e otronan cu tin den Caribe, pero si no ta mas grandi, ta un di esnan mas grandi den Caribe. Y sigur sigur esaki ta algo cu nos por ta hopi orguyoso di dje. E ta sirbi diferente proposito na mesun momento pa e motibo di unda e ta ubica y kico su funcion ta. Na prome lugar, e ta suministra 3% di energia total di pais Aruba ora ta full cla. Nos a inaugura durante e Green Conference e prome fase y di dos fase ta cuminsa di bia tambe y na final ta bay produci 3% di capacidad total di nos pais, cu ta algo hopi hopi grandi. Na mesun momento, ta duna tambe sombra na auto cu ta para dilanti aeropuerto, iluminacion anochi, bou di dak nan tin iluminacion y tin camera nan tambe di seguridad einan. Kiermen un desaroyo hopi funcional cu ta provee energia, ta provee seguridad, ta provee tambe un ambiente mas placentero pa turistanan cu ta para na auto einan, y esey naturalmente ta haci cu inversion aki ta uno sumamente positivo y grandi pa Aruba. Turistanan cu ta bin Green Conference lo forma parti di un momento di inauguracion di solar park grandi aki, innovativo di pais Aruba. Pa nos ta importante cu na momento cu nos tin Green Conference, cada bes nos por demostra cu no unicamente e vision t'ey, pero cada bes nos ta pone otro paso. Si no ta un windmolen park, si no ta un instituto manera TNO cu ta wordo inaugura durante e proceso ey, of ta e prome piedra cu ta wordo poni pa un solar park y awe ta wordo inaugura. Un otro proyecto hopi importante cu ta keda instala e siman aki tambe ta e Waste to Energy di Ecotech in partnership cu WEB. Algun tempo pasa Ecotech a cuminsa tuma tur e sushi cu nan ta colecta, e sushi comercial, y haci un division di esaki y tuma e parti nan cu por exporta, sea carton, bleki of hero, plastic, y exporta esaki nan. Te cu nan yega den colaboracion cu gobierno y cu WEB, ariba un idea cu nos por coy tur e sushi aki y nos por transforma den un gas y e gas aki por suministra WEB su generador nan cu un otro tipo di fuel cu ta un di fuel oil asina costoso y asina dañino pa nos naturalesa. Esaki ta bira waste to energy. For di sushi, nos generador nan tambe draai inicialmente 2% di nos capacidad total, pero si gobierno di Aruba y Ecotech por yega na un acuerdo cu e sushi tambe esun di cas por wordo acepta di Ecotech bou di condicion cu Mr. Zievinger ta deliberando riba dje cu Ecotech na e momento aki, y awor e capacidad pa subi na 8%. Esaki ta haci cu Aruba lo tin un di waste to energy projects di mas grandi den Caribe, mescos cu solar park un di mas grandi, y tur wordo inaugura e siman aki di Green Conference. Algo cu Aruba por ta orguyoso di dje, WEB por ta orguyoso di dje, Elmar por ta orguyoso di dje, e compania cu a inverti, ta hopi orguyoso, inversion innovativo y manera nos a bisa na inicio di e conferencia aki y esaki ta inversion priva cu asina, cu confiansa den vision di gobierno y den un bon cooperacion cu Elmar y WEB.